Comienso di juni awo, e temporada di horcan a cuminsa oficialmente pa e Caribe. Y semper Rode Kruis ta cla, nos tambe ta den training y nos tambe ta kier duna informacion na e pueblo eyfo con pa prepara, kico pa haci, kico pa tin den mente pa si algo mester pasa. Cosnan cu ta e basico cu nos por cuminsa haci di awo caba ta mantene nos cura limpi, make sure cu e cas ta optimal, make sure cu nos tin un plan y esey ta e parti mas importante. Como famia ta bon pa sinta un rato y traha un plan pa den cualkier caso di emergencia, ken ta, basta ken ta e cabes, unda nos tin cu meet, si algo pasa durante anochi, e ta hopi bon pa tin un cuminsa traha un plan. Suficiente cuminda, por ta awa portatil, make sure pa tin flashlight cu bateria, make sure pa bo papelnan y bo documentonan importante ta hunto y make sure cu tin suficiente remedi. Tin hendenan cu ta usa, ta depende di remedi, cierto remedi diariamente, dus ta bien importante pa por tin suficiente remedi den stock pa si algo pasa, bo no ta bay core core cabey gai, manera nan ta bisa. Yeah. Ki ora tin cu bati alarma ero? Well, den nos caso, anos semper ta tuma e pasonan riba caminda oficial, dus di gobierno, di rampenbureau, cualkier tur anan ta informando, anto nos tambe ta sigui anan. Dus ami ta conseha, no bay scucha unda cu ta, sigui camindanan oficial, sigui e gobierno, sigui rampen, anto ora di nan traha bo mes un bo plan en principio, anto e djenan nos por sigui bay dilanti. No ta costa bo absolutamente nada di cuminsa prepara djawo. Si e luna cu bo bay supermercado y bo cumpra dos cos extra den bo compras, otro luna bo no us'ele, bo ta ward'ele, temporada ta pasa, nada no ta pasa, y bo ta us'e bek, dus e no ta bay perdi, mescos cu awa, mescos cu diferente otro cosnan cu bo por cumpra na cas. Yeah. Con ta cu preparacion den cas, bo ta bezig cu training, menciona, etc.? Si, Rode Kruis, nos ta sumamente contento. Nos a haya material nobo, material nobo nan tin otro material cu nos a pidi cu ta na caminda, cu nos ta verwacht cualkier dia. Y nos tin training, recientemente nos tabata tin un disaster camp cu 30, 37 persona, incluyendo 5 di Boneiro, cu a train hunto cu nos, 4 dia di training excesivo, di mainta te anochi, cu training marduga. Tambe y mi ta super contento y aceptacion di e voluntarionan tabata tremendo, nan participacion tabata hopi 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 great y nos por a comparti e 4 dia ni cu otro, siña conoce otro mas y siña riba diferente topico, train extra, wak unda nos fuerte ta, unda falta training. Dus esey ta loke Rode Kruis ta bezig cu ne, di parti di departamento di calamidad.